Bon bini na un otro edishon di Energia i Nieuws, deseando tur oyente di Radio Bos di Boneiru i nos televidentenan di Energia i Nieuws un felis anochi. Awe ta bintikuater di yüni. Mi nomber ta Joe Café y laga nos pasa mesora p'e titularnan di awe. Awe a tuma luga un manifestacion organisa pa Comision di Slipway y Piscabon. Bishita di trabou di Conseho Insular ta mustra insensibilidad y distanciamento for di pueblo. Presidente di Ucraina, Zelensky, a expresa su gratitud profundo na Hulanda pa su sosten continuo. Trump ta hospedá na Palacio Huis ten Bosch riba invitashon di Rei Hulandes Willem-Alexander. Mi no ta kontentu ku Israel, Trump ta akusá tantu Iran komo Israel di a violá paro di fuego. I televidente i oyente, nos ta bai tuma un break komersial i djis ku mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Rishendrick Hermenegilio Crispulo! Dongo, ki e kos aki ta? Dushi, chel, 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 chel. Laga mi splika bo, laga mi splika bo. Bo a bisa mi ku bo ta stòp ku e kon aki. Bo a primintí mi ku bo no ta tene sekreto mas. Ey, Dushi, wak, tin bia mi, bo kai den tentashon. Awor mi ta bai skene tambe. Kiko? Ayayay omu! Un miyon florin, un miyon Ay, florin. pa mira ey, bo hasi drama por nada. Awor bo no tin no di laba paña mas. Bo chèns di bira miyonario ta mas serka ku bo ta kere. Sorteo ta tuma lugá kuater di yuli binti binti sinku. Anto bo sa tòg, un miyon florin karibense. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Y televidente, danki pa keda den sintonia. Nos ta bay pasa mesora pa e informenan di Boneiru. Awe tuma luga un manifestacion organisa pa Comision di Slipway y Piscabon. Comunidad di piscadó y usuarionan di Slipway a warda basta sin resultado pa un Slipway. E tempu di silencio a caba. Awor nos ta papia. Awe tardi nos a haci un invitacion na señora Gezaghebber. Nos tin bon experiencia cu señora Gezaghebber den pasado. Señora Gezaghebber a yuda nos piscadornan. Nos ta hopi contento cu esey. P'esey tambe nos a scohe cu awe nos ke entrega un carta. E carta aki ta un peticion na nomber di tur e usuarionan di un slipway na Boneiru pa nos yega na un slipway pero mas pronto ku ta posibel. Dikon? Esei ta konosí, nesesidat di un slipway ta algu. hopi urgente na Boneiru, tantu pa piskadónan, pa e usuarionan ku ke keiru djasabra, djadumingu ku nan famia den boto i tambe nos ta yama nan e hulpdienstnan, polis, duana, tur hendenan otro ku tin boto pa yudansa riba laman, tur mester di un slipway. Pa e motibu ei nos ta haña ku nos mester di un slipway mas lié ku ta posibel. Pa e motibu ei nos a traha un karta, un komishon ku a wòrdu lantá, e kabayeronan pará akinan noble ku a duna nan granito pa yega na un komishon, pasobra esaki no ta un akshon di piska bon, pero esaki ta un akshon general di tur hende ku ta hasi uso di un slipway. Anto ora nos a yega na e karta, e karta aki señora nos ke ofresé bo, den e karta aki tin algun nos por yama nan eksigensia, pero tin algun punto di antenshon di kual nos ke yega na un slipway, pero mas pronto ku ta posibel. E tempu pa pensa, negoshá, nos a pasa forbei. Awor aki nos no ke negoshá mas, nos ke yega na tende. Kiko ta bai pasa ki dia nos ta haña un slipway pasobra tur dia señora Gezaghebber tur dia un hende ta kibra un rim kibra nan trailer gasto ta subi etc no ta e intencion ok pues pa e motibu ey Nancy nos tin e carta akinan e carta aki nos ke entrega señora señora Gezaghebber. Nos ke entregá e karta. Den e karta aki tambe nos tin un akshon di firma. Nan ta hopi. Nan ta ègt hopi. Mira kuantu hende, mira kuantu hende tin aki. Tur hende nan aki. Anto mi ta, mi tin ku bisa pa tur hende tende tambe, Boneiru kompleto, hende nan aki piskadó, nan ta piskadó, doñonan di boto, komportá nan nèchi, korekto. Komunidat di piskadó E usuarionan di Slipway a hasi entrega di un karta na Kolegio Ehekutivo awe na final di manifestashon na Te Amo Beach. Meskos ku meneer Delanoy a bisa ku e tin bon eksperensia ku mi, mi tambe tin bon eksperensia ku e piskadónan i tur esnan ku nan presente. Dus mi no a verwagt otro ku nos por yega na un bon komunikashon den un esfera trankil i bunita. Dus esei souiso mi ta kere ta algu ku nos tur ta para p'e. Mi ta komprendé tambe ku. Ya, e situashon di slipway ta algu ku ta kanando pa añosnan kaba. Dus no ta algu di e siman aki, di e luna aki. I mi a vòlg tambe den medionan di komunikashon ku e situashon ta birando mas i mas urgente. Dus mi ta kere ta na su lugá pa nos tuma bon nota di loke tin para den e karta aki. I ta p'esei tambe mi a pidi diputado Cecilia pa kompañá mi pa tambe duna un tiki splikashon di kiko ta e pasonan ku a tuma último simannan pa ku e asuntu di slipway aki. Pasobra mi ta kere pa ora bo yega na un manifestashon no ta zomaar di un dia pa otro. Mi sa ku tin hende a ekspresá ku nan ta rabiá i ku awor aki e kana a yena i ta p'esei a bini ku e manifestashon aki. Dus mi ta kere nos tin ku tuma esaki na serio. Mi ta pidi tambe si diputado Cecilia por un tiki espasio pa por splika tambe kiko e ta bezig kuné. I mi por garantisá bosnan ku e karta aki lo mi kompartié ku e miembronan di Bestuurscollege i naturalmente ku Gezaghebber Soliano ku tambe ta sigui naturalmente. E no ta na Boneiru pero sigur tin atenshon pa e tópiko aki. Diputado Anjelica Cecilia tambe tabata presente na e manifestashon i a enfatisá ku ta komprondé urgensia di e situashon. E tereno ku nos ta papiando riba dje pa bin ku e solushon riba término kòrtiku ta un tereno kaminda gobièrnu den pasado a otorgá e derechonan di erfpacht na un otro partido. Pa por bin ku un solushon duradero gobièrnu mester solushoná esei. Esei nos ta hasiendo, nos ta den trámite pa solushoná esei. Anto pa término kòrtiku Ta importante ku tur hende ku ke baha nan botonan einanan pa nan no kibra nan rim òf kibra parti di nan boto. Ke men e promé parti urgente ta pa bin ku solushon pa remediá esei. Den kombersashon ku Piskabon i e komishon di sleephelling ta papiando di kiko e programashon konkreto mester ta pa bin ku e solushon di e slipway, kiko ta e rekesitonan ku mester bini. I huntu ta traha riba e plan pa bai bin ku e solushon duradero na e lugá aki. Nos ke kuminsá ku e área aki di e lokual mi kaba di splika, e promé slipway. Nos ta realisá nos mes ku riba nos isla nos mester tin mas aksesibilidat na awa. Esaki ta un punto ku ta urgente ku nos ta konsiderá. Nos tin hopi bon noshon di kiko e uso ta. Pa gobièrnu tin un par di kos ku ta kardinal. Un di nan ta. ku tur infrastruktura ku mester ta aksesibilidat pa nos yega na nos awa òf mester bin un solushon pa por para bo boto i bah'é na un manera safe, ta kosnan ku ta responsabilidat di gobièrnu. Esaki ta promé kos. Di dos, e kos aki mester ta aksesibel i e mester ta si na un momento bini un solushon pa por para bo boto, e mester ta un manera pagabel tambe pa nos hendenan. Ke men esaki ta e kosnan di mas importante ku nos ta konsiderando den e trámite i e solushonnan ku mester bini. Mi ta spera tur hende atendé mi awor si. Anto esaki ta netamente lokual mi a kaba di splika, meskos ku mi a splika e anochi dia sinku di mei mi a pidi duna gobièrnu e tempu pa nos por hasi nos huiswerk. A manda esei ta un echo, pero e echo ta ku nunka no a manda e karta pa otorgá e erfpachtnan bèk. Anto anto awor aki anto awor aki nos ta den e trámite di hasi esei. Televidente y oyente, keda cu nos, nos ta bay tuma un break y djis mas informe. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Danki pa keda ku nos den sintonia, laga nos pasa mesora pa mas informe di Boneiru. Plataforma Un Boneiru Nobo i Mas Outónomo a tuma nota ku biamentu di ocho miembro di Konseho Insular pa Hulanda, señor William Cecilia ta di opinion ku Konseho Insular mester enfoká mas riba pueblo di Boneiru. No tin un gobièrnu na Hulanda, pero Konseho Insular ta wòri mas ku nan zakgeldvergoeding. Naturalmente nos ta bisti e bashi di Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo i naturalmente ku hopi preokupashon, hopi preokupashon nos a tuma nota di e biahamentu di e miembronan di Konseho Insular pa Hulanda, menos uno ku ta e lider di frakshon di MPB ku ta Hennyson Thielman. E si a disidí ku e no ta bai partisipá na e sirku aki, loke ta un bon desishon. Den e konteksto. Ku Boneiru e último tempunan ta pasando den basta turbulashon. Un par di siman pasá Boneiru a pèrdè un di su yunan, un hóben ku na man di violensia a wòrdu e no tei mas i asina tin hopi otro preokupashonnan aki na Boneiru. Tabatin e marcha silensioso ku a tuma lugá dia dieskuater di yüni último i nos a spera i a kere ku Konseho Insular lo tuma e úniko i bon desishon di no bai Hulanda i partisipá den e marcha di silensioso pa asina nan mustra nan konvivensia ku e pueblo di Boneiru. Pero ni esei mes nan no a tuma na konsiderashon i nan ta wak mas nan saku, nan ta wak mas e zakgeldvergoeding i nan tur a disidí di bai Hulanda. Es mas, e desishon ei ta un desishon sumamente kontroversial, pasobra den momentonan aki bo tin un gobièrnu di Hulanda ku ta demishonario, el a kai, manera nan ta bisa den boka di pueblo, i na òktober awor aki lo tin un elekshon pa miembronan di Tweede Kamer, e parlamento di Hulanda, i lo dura un par di siman i kisas asta lunas promé ku tin un gobièrnu nobo bin. Ke men e miembronan di Konseho Insular kiko nan a bai hasi? Mi no sa. Pasobra e gobierno di Hulanda, e secretarionan di estado y e ministernan no por tuma ningun decision na e momentonan aki cu ta regarda maneho. Loke cu tin riba mesa nan por nan ta sigui traha riba dje, pero riba maneho nan por sigui traha riba dje mas. Y nos a tuma nota tambe cu nan a bay bishita Waddeneilandennan I di repente bo ta bisa si union ta hasi forsa, nan tambe ta isla, nan ta komprendé nos tur e kosnan. Konseho Insular kaba ya den pasado resien a bia pa e islanan, vários bia a kaba i nos ke puntra nos mes ta kiko a pasa ku e palabrashonnan ku a wòrdu hasí e último biahanan ku Konseho Insular a bishitá e Waddeneilandennan. Mas aleu, señor Willem Cecilia ta pidi pueblo di Boneiru pa para ketu un ratu I puntra su mes si e biahamentu di Konseho Insular pa Hulanda ku esaki lo ta pa benefisio di Boneiru. Ta hasi manera ta prome biaha nan a inventa e webo di gai anto rei nan ta disidi di a trese panera ta un kos masha grandi dilanti. Un otro problema ku nos tin tambe ku ta bo tin e bes summit ke men e tres islanan ta den un un sorto di di un sorto di areglo. Kaminda nan ta reuní regularmente. Nan a disidí bai te Hulanda bai reuní. Anto e problema ku Plataforma Boneiru Nobo tin na e momentonan aki ta kiko ta e benefisio ku nos a wak di tur esakinan ta. Pasobra nos nos no tin un lista di desishon, no tin un agenda, no tin nada. Nos no sa kiko nan a disidí. I pa koroná obra Nan ta saka selfies riba riba Facebook y riba tur e otro medionan social haciendo manera cheshe di di e pueblo di Boneiru pasobra nan ta nan ta e bandanan ta haciendo fiesta, netwerk borrels cu tur e tipo di cosnan mientras tanto e pueblo tin su mester su lidernan aki na Boneiru y nos a lamenta e cos ey masha masha hopi mes y naturalmente no ta Conseho Insular so. Kolegio Ehekutivo tambe. Dos diputado, dos di e tres diputadonan no tabata riba e isla ora ta tin e marcha silensioso i es mas, awe bo ta tenendo e entrevista ku mi, lo tin un marcha di piskadónan ku lo bai tuma lugá den e kayanan di Kralendijk pasobra nan ta nan no nan no por wanta mas i nan ta fadá kaba ku a primintí nan slipwaynan hopi tempu anto nan tin un slipway pa baha nan boto i subi nan boto pa nan subi laman pa nan buska nan pan di kada dia. Ke men. Problema riba problema riba problema y bo tin dos de deputadonan cu a laga un deputado cu no tin e experiencia necesario keda atras pa e e wanta golpi. Ocho di miembronan di Conseho Insular a ba bay, tur a bay keiru y Boneiru mester liderato na e momentonan aki. Enton p'esey nos ta contento cu gezaghebber si Ku tabata tin e invitashon pa bai Hulanda, e si a kanselá su biaha. El a bisa e no ta bai, e ta keda na Boneiru mirando e sirkunstansianan ku ta tumando lugá. I awe tambe nos a komprendé ku e ta ei ke tu bai ainda i e lo bai risibí un karta di e piskadornan malkontento pasobra ni un deputado pa kompañ'é, pasobra e deputadonan polítikamente mirá nan ta ei tur a bai i ocho miembronan tambe no ta ei. Pero mi ta kere ku ta un, por lo menos un miembro di di Konseho Insular a keda ku e kasi sigur e lo hasi akto di presensia. I por ultimo mi kier bisa pueblo di Boneiru ku aki na un aña i nuebe luna lo tin lo tin elekshon pa Konseho Insular. Boso wak tur e ocho miembronan. ku a bai Hulanda, e bia aki laga boso na kaya i wak e dos deputadonan ku tampoko no ta tei ku a laga boso na kaya. Ayera anochi na Rincon a selebrá San Juan. Energia TV tabata presente i nos a kòmbersá ku Pastor Alphonsus Bak unda el a ekspresá su alegria pa ku selebrashon di San Juan. Nos ta bai duna un plakat di honor. Shona, e plakat kinanan ta un plakat bunita meresí. E ta un plakat simpel, originá di Nochi su obra. Nos tin akinan presente, nos tin na promé e parti di nos amigu Jacobé i nos tin akinan nos amigu Frensel. Lokual ku nos por mira akinan ta nos a duna honor di un kuarta i un kurason blanku. Ta forma pas, harmonia, union pa nos lokual ku nos ta trese na nos selebrashon òf di nos tradishon kultural. E ta bisa manera ku nos a bisa Baluarte di Kuarta, señor Edsel Celestijn, binti 25. Mesun kos e ta bisa Baluarte di Kuarta, señor Frensel Celestijn, binti 25. Mi shownan tur danki. Danki pa e okashon aki nana, laga nos ban sigui selebrá. Esta bo ta bisa algo? E un pida chikitu, mi ker yama Grupo Sonora Rinconero masha danki pa su aporte di tur e añanan ku e ta bin presenta e selebrashon di San Juan na serka mi. Sonora Rinconero, danki. Reflekshoná promé selebrá den misa pasobra ta selebrá un santu, Juan Bautista, anto laga hende toka nan kultura, nan ambiente di Rincon den misa, despues nos a sali pa drenta den bario pa en bèrdat nos a anunsiá na mas hende den bario ku en bèrdat nos tin un hende ku ta boga pa nos na shelu ku ta Juan Bautista. Awe ta anunsiá su nasementu no pa Zacharias i Elisabeth den nan edat avansá tòg nan a haña un yu. Anto esun ku ta prepará kaminda pa Señor. Anto na un of otro manera el a haña un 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 nòmber spesial, Juan, ku ta signifiká Dios ta miserikordia. Anto Dios ta tin miserikordia ku su hendenan ku ta libra nan. I Juan ta esun ku ta prepará e kaminda, no? Anto mi a bisa en predikashi, nos tur ta manera Sant Juan. Nos tin ku prepará kaminda pa nos hubentut, pa nos muchanan, pa haña un kaminda safe tambe na Boneiru. Sí. Anto hopi bia nos tin bunita ehempelnan, no? Ehempelnan den misa, manera nos ta yama santunan. Anto nan a sigui e pasonan di Jesucristo. I en berdad nos tin cu haña modelonan pa nos ta, laga nos bisa, ripiti nan mensahe pa nos cultura di awor. Anto mi ta hopi contento cu hendenan ta asisti. Misa tabata can-can. Tremendo, y awor nos a drenta den bario pa celebra mas y mas. Pasobra nos tin cu bula candela tambe, no? I na Hulanda, na e kumbre di OTAN na Den Haag, Sekretaria General Mark Rutte a konfirmá ku aliadonan europeo i kanades ya a pone mas ku 35 bion euro na sosten pa Ukrania i ta solamente yüni. I made yesterday announcement that European and Canadian allies have now pledged more than 35 billion euros in support for Ukraine, which is more than last year, because last year, for the full year, it was over 50 billion. Now, before the 1st of July, it is already 35 billion. So we can safely assume that for the full year, it will be more than last year. And then, of course, I cannot disclose anything about the summit declaration, but we can be safe to assume that in the summit declaration there will be important language about Ukraine and the support for Ukraine, also financially, uh, going forward. And this is important because what we have seen over the last couple of weeks is unacceptable. It is Russia starting three and a half years ago this totally unprovoked war against Ukraine, the full onslaught. They already started in 2014 with the full onslaught starting in February 2022. And now, the last couple of weeks, these indiscriminate attacks on innocent civilians living in cities, living in communities in Ukraine, who go about their daily lives and get killed or seriously wounded because of these uh, Russian drones and whatever. So this is terrible. So everybody is very motivated. Please understand that. I hear from all the allies to keep you strong, to keep you in the fight, and to bring this terrible war to a durable and lasting peace. So again, Volodymyr, thank you for being here, and uh, you are thank among you, friends here. Yes, thank you so much. Thank you. Thank you, dear Mark. Uh, first of all, thank you for invitation to NATO summit. I'm happy that uh, to be here, and that summit is in Netherlands, big our friend, and I'm very thankful for your participation and your personal involvement. Yes, and really, I always counted on it and count, and and I'm very happy that we are on a constant line, yeah. on direct line, bilateral, yes, by phone, yes, always about what we need, urgent needs, like it was when you was a prime minister and now when you are secretary, I'm happy that we have such relations. And also the decision of Washington summit, which been last year, very important. Important that this direction is not changing. Thank you so much. Thank you that you mentioned it. Uh, about it, we still need air defense and we still have support on this direction from the partners and uh, really count on continuation. Presidente di Ukrainia, Vladimir Zelensky i Promé Minister Hulandes, Dick Schoof a aparesé huntu dilanti prensa na Den Haag awe, afirmando e sosten kontinuo di Hulanda pa Ukrainia miéntras lidernan di OTAN ta reuní pa papia tokante prioridatnan di defensa. And I know that your country is under daily attack. Recently Kiev Uh, and I, my heartest condolences uh, for uh, all the losses uh, in, in, Ukraine. Thank you so much. And I think it makes very clear that we uh, should stand up together against uh, Russian aggression, and we should resist and condemn the Russian aggression. And as you know, the Netherlands always supported Ukraine. and we will do so in times of war, but also in time of peace. And we will do so financially, militarily, and politically. And I'm glad to announce that, uh, and, and, the Minister of Defense and the Minister of Foreign Affairs will speak about it as well, that I can announce that we have a new package, a package that contains uh, 100 uh, uh, drone radar, uh, radar systems, yeah. which are very important, very. unmanned vehicles that can be used at the front line to bring back wounded soldiers. and, um, and also we have the drone initiative, that we put about, I think, about 80 million into uh, the, uh, developing drones in the Drone Alliance. But also we agreed or going to agree that we're going to produce drones uh, in the Netherlands for Ukraine on your specifications. I think that are important developments. Um, and let me be uh, very clear, uh, Ukraine is part of the family that we call the Euro-Atlantic family. Thank you so much and good to have you here, uh, Vladimir. Thanks so much. E televidentenan permití nos un break chikitu i djis ku mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta pasa mesora pa e informenan internashonal. Presidente di Ukrainia Volodymyr Zelensky awe a elogiá Hulanda pa su sosten militar, finansiero i humanitario ku prinsipio fuerte i konsistente meimei di e konflikto kontinuo ku Rusia. Papiando na un konferensia di prensa konhunto durante e kumbre di nato na Den Haag, Zelensky a gradisí e gobièrnu hulandes pa para ku Ukrainia den nos oranan di mas skur. Great city, city of justice, and I think that we will continue and I really count on your help and support. We will continue work on on justice and to make Russia accountable for its crimes and this is very important for our families for all of us I think for all the Europe and the world who really respect values and rights and the law what is very important um, the second point i I'm really thankful to it's three the biggest three countries in Europe who help us from the helped us from the very beginning of this aggression Russian aggression it's uh, Netherlands Germany and UK. I'm very thankful to Netherlands for such support for a big budget for this year and I know that uh, your thoughts about next year and increasing support. Thank you very much. And of course I want to talk with you on what to focus, what is the most important for us. Co-production of drones. Now we see this is the priority for the world. Everybody value now uh, that the, the level of technologies in Ukraine uh, during the war increased very much. And we have these technologies and we want to share them with our partners, which, hey, we began to work with some countries uh, on co-production, and I'll be happy to work with Netherlands, and our production can work in Ukraine and here, and I think it will be a good step toward. Uh, um, and also, yeah, toward that, the new technologies and to save Europe. at the end because we see Russia worked with these drones with North Korea and with Iran. That's why we need to do our our steps, our security steps. And um, uh, of course, uh, I want to, uh, to thank for, for this military package which you announced already. I know the details. Thank you so much. It will be very, very helpful for us on the battlefield and also for our internal production. And the last point, of course, uh, this is fight. We stand and survive, and we fight for freedom and for our values and for our future. That thank you for your, of course, condolences. This is very high price, high price uh, of this war, high price which which Ukraine spent, and uh, its people lives. And we see our future in a peace, and we need peace very much. And we in a peace uh, Ukraine, and uh, in Ukraine without war, and of course a part of a big family of EU family. Presidente di Merka Donald Trump ta pasando e anochi na Palasio Huis ten Bosch, e residensia ofisial di e famia real hulandes, despues di un invitashon personal di Rei Willem Alexander di Hulanda. E estadia ta wòrdu konsiderá un honor raro pa un hefe di estadia bishitante i ta enfatisá e forsa di e relashonnan entre Merka i Hulanda meimei di insertidumbre mundial. E invitashon ta bini na momentu ku presidente Trump ta asistí na e kumbre di OTAN di 2025 na Den Haag, kaminda lidernan di aliansa ta luchando ku tenshonnan kresiente den Medio Oriente, hostilidatnan renobá entre Israel i Iran i sosten kontinuo di Oksidente pa Ukraina den su guera ku Rusia. Segun ofisialnan di palasio e invitashon ta reflehá tantu e protokòl diplomátiko komo e relashon personal entre Trump i Rei Willem-Alexander, kende a saludá e presidente merikano mas trempan djamars durante un resepshon privá kòrtiku. No tabata programá ningun sena ofisial òf seremonia formal, pero fuentenan ta bisa ku e gesto tabata destiná pa manda un mensahe di solidaridat entre partnernan transantlátniko. Miéntras ku Trump no a tene un aparishon públiko na e palasio, ofisialnan di Kas Blanku a konfirmá ku el a usa e okashon pa konsultanan privá i sosiegu promé ku un dia kompletu di reunionnan di nivel haltu di nato. E agenda di e kumbre ta inkluí diskushonnan riba gastunan di defensa konhunto, union di aliansa i e kuadro di seguridat a largo plaso di Ukrania. E bishita di Trump ta bini na e momentu partikularmente delikado. Mas trempan den dia e mandatario a kritiká tantu Israel komo Iran pa violashonnan di stòp di kandela i a urgi restrikshon den e region. Mientrastantu ta antisipá ku el a reuní ku vários lider di OTAN den privá pa pone preshon pa oumentá kontribushonnan na Ukraina i modernisashon mas amplio di OTAN. Algun ora despues ku presidente di Merka Donald Trump a deklará un paro di fuego kompleto i total entre Israel i Iran, tenshonnan a bolbe surgi ora ku e lidernan irani a emití un atvertensia severo kontra mas ekshon militar, poniendo duda riba e duralidat di e tregua. Den un deklarashon di Teheran, Konseho Supremo di Seguridat Nashonal di Iran a bisa ku nan ta keda alerta, atvertiendo ku kualke agreshon den futuro lo wòrdu enfrentá ku konsekuenshanan rápido i impredesibel. E konseho a agregá ku Iran no tin konfiansa den e intenshonnan di Israel i lo no duda pa respondé na violashonnan di su soberania. E atvertensha a bini djis despues ku Israel a akusá Iran di a lansa atakenan di misil apesar di e stòp di kandela, un akusashon ku Teheran a ninga rotundamente. E Repúblika Islámiko a atendé su mes kompletamente na esfuersonan di de-eskalashon, asina minister di Asuntunan Eksterior di Iran Abbas Argachi a bisa, kende a kondená e atakenan aéreo resien di Merka riba sitionan nuklear komo atros i provokativo. Mientrastantu, informenan a surgi di aktividat militar kontinuo den e region. Segun informe, Israel a lansa atakenan di represaya serka di Teheran i a dirigí nan mes riba instalashonnan di misil irani. Iran a tira misilnan anteriormente riba e base aéreo Al Udeid na Qatar, manehá pa Merka, un akto ku Merka a yama un gesto simbóliko, sin ningun víktima raportá. Apesar di e anunsio di paro di fuego, e ambiente ta keda volátil. Merkadonan a reakshoná lié ku Preis di zeta bahando kasi 4% mei mei di speransa di de-eskalashon, ounke analistanan ta atvertí ku konflikto renobá por lanta un otro oumento. Lidernan mundial a urgi pa un paro. Nashonnan Uní ta pidi pa tur dos partido honra e stòp di kandela i partisipá den diálogo. Prome Minister di Qatar durante un reda di prensa a indiká ku e relashonnan ku Iran a keda tenso despues di e atake di misil di Teheran serka di e base aéreo di Merka. Miéntras ku no a raportá ningun víktima i Iran a duna atvertensia di antemano, Al Thani a yama e insidente un violashon di soberania di Qatar agregando e relashon lo no ta meskos. Well, I think that uh, when it comes uh, to the relationship, uh, I believe what happened uh, yesterday was a shock uh, not only for uh, the government here, but for the people of Qatar uh, to have uh, an attack on a Qatari soil, on a Qatari asset uh, uh, that took place uh, last night. And uh, we believe that this is, uh, you know, considered a violation of, of uh, the good neighborhood policy that Qatar has adopted uh, since the beginning. But uh, we preserve, uh, we, we will preserve the same uh, tone with everyone around us in the region that we are able to defend ourselves and to deter anyone who would like to undermine our security, but also we would like to have uh, a relationship with everyone in the neighborhood that it's peaceful and basically uh, that will definitely uh, have its scar uh, on the relationship what happened today but uh, I hope that by the time that uh, everyone learns the lesson that uh, this kind of, of uh, neighborhood relationship should not be violated and should not be undermined. Uh, on the other hand, with the United States, uh, I don't see that this is, uh, has any impact on the relationship with the United States. Uh, we've been in a very strong alliance uh, and partnership with the U.S. for decades now, and uh, we have demonstrated that this partnership is uh, meant for not only uh, uh, for the sake of the two countries, but also for the sake of the stability and the security of, of the region. And we have seen how uh, yesterday uh, the Qatari armed forces demonstrated their capabilities in order to defend the entire facility and to uh, ensure that everyone is protected, including American and other friendly troops. So I don't think that there is an impact on the relationship with the U.S., uh, except that the partnership between Qatar and the U.S. is just growing stronger. Presidente di Merka Donald Trump a akusá tantu Israel komo Iran di a violá e paro di fuego ku el a intermediá entre e dos atversarionan. Iran a hasié, Israel tambe. Mi no ta kontentu ku Israel, Trump a deklará, kondenando e atakenan di represaya inmediato di Israel i urgiendo ku tur dos nashon pa kalma. I don't think so, but I'm not happy that Israel's going out now. There was one rocket that I guess was fired overboard. It was after the time limit and it missed its target. And now Israel's going out. These guys got to calm down. Ridiculous. I didn't like plenty of things I saw yesterday. I didn't like the fact that Israel unloaded right after we made the deal. They didn't have to unload. And I didn't like the fact that the re- retaliation was very strong. But in all fairness, Israel unloaded a lot. And now I hear Israel just went out because they felt it was violated by one rocket that didn't land anywhere. That's not what we want, I'll tell you. And I'm telling you, I'm not happy about that, Israel, either. Because all I do is play both sides. I'm going now, as you know, to NATO. Some of you are going with me, and I think it's going to be uh, successful. We'll see. I'll let you know. Uh, yeah, I do. Uh, they violated, but Israel violated it too. Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I've never seen before. The biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. You know, when, when I say, okay, now you have 12 hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because the one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that. I televidente, nos ta bai hasi pase pa e informenan deportivo. Será la segunda ocasión que Honduras y Curazao se enfrenten en la Copa Oro. La última jornada de la fase de grupos donde Honduras y Curazao se enfrentan por el boleto a los cuartos de final de la Copa Oro 2025 Después de un desastroso debut, los hondureños se impusieron a El Salvador para sumar sus tres puntos y colocarse por el momento en la segunda posición del grupo B. Por su parte, Curazao rescató un agónico empate ante Canadá que le abre la posibilidad de meterse a la siguiente fase de la Copa Oro. Honduras y Curazao juegan esta noche a las 10 en el PayPal de San José, California. Esaki ta e final di otro edishon di Energia i News. Nos ke yama boso danki pa e atenshon. Mi nòmber ta Joe Café, deseando tur nos televidente i oyentenan un felis anochi.